kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso video along ilitum hem kaboche mate methang a-family kepado, kechepado mate kepangcheng aputhak le chethan-ik lonang. Anuttin amonit ta hem kachebocheji pu ajakong do, lapen hem chebochedetlo pulote arpu thetang. Athema hem kacheboche pensi osomar chemanpo. Ke osomar atum henlo hamphang asong japo mate mo hamphang amekar chemanpo. Lasi hamphang mesen henodakji ta lake osomar atum aphan kepathe kepading mesen ma henodak. Laso atengsi cheman-ikpo. Lasi anuttin asomar, osomar api apo atum, api apo atum osomar atum aphan kepathe kepading chot kali, a-ot adur pamesen pen pirthe along rengdok rengni kepadodun thek lake arpu thetang lapen chetengvek nangji. Hem kacheboche ke kejoipik asai kali. Ilitum la kaiketa chinine. Hem chebocheche aphrang ove kachingki ahut mate ning kachehang ahut ke-ongdung riso ejang atum hem kacheboche aputhak pan ardi pipedet tahai mate chinipikpedet tahai. Alanglitum ke pirthe along lahai ke thiangdang, kaiketa arni tur-ang pen ining karong, mir, ason son amir, pipli, ahin hin kangjar, lahai si tinkok tahai. Tebonsi ilitum chini nangji, pirthe along ke kaiketa alir acham chot kali, ahut pen ke sining ta ingtingji, sining ta ingderji, sining ta barlakji, arve thetang doji, herai nangkloji, tomon kethe lahai ta doji. Lapuson thotsi hem chebochedetlo pulote lake lahai kesung kedopo. Lasi labang ke ilitum aphrang pensi chesik mengket nangji, lapen chinivek nangji. Lapen kejoi keke asai apotsi ilitum anuttin ta hem kacheboche atum ke ardi pini lapen arpu che-en nangji. Marat mareng aphan langdamlo pulote ilitum, votek voso atum aphan langdamlo pulote, alangtum ta amethang aroi, atar, ahem do. Lapen aso atum aphan ta kecherai, kepathe kepading chot kali, kecheraikom lapen kachepare ta do. Votek voso atum ta lo arveng ingtangtanglo pulote, alangtum arveng ingtanglo, api ason ingjar thenglo pu ta api atum pen menmen chekak ke. Api hula alo api atum lahai aso atum aphan than pareji, koson ma kangjar ni, patelang ni. Lapen kangjar patelang ajakong dolo pusita kaiketa adung arai si dodunsi, lapen halo hutur atum aphan koson ma kachere ni pusi kaiketa ase chepadun ni, kangreng dunji. Teki atum, marat mareng atum ta lo, api ason, kethe atum ason ajakong dolo pusita, latum kaiketa koson ma ok kehung nangji, koson me, kosonsi thi-ok kachenep nangji, la-anchot kali koloma, komamatlo hutur lahai ta kethan kepare do, keraikom chot kali kethan kepare do. Te marat mareng atum, votek voso atum le lapu-an kecheraikom asomar atum aphan, aso atum aphan, ili monit atum ke ansose si kecherai nangji. Athema ilitum henlo aklengsi. Kereng-et angbong pen ilitum henlo aklengsi lo. Lasi aklengsi pulote arpu thetan, jakong ta do, lapen arpu ta thetan. Arpu ta kethenei abang lo. Lasi ilitum ke plangmena alongsi dodun kok apot ilita hamphang amarat, hamphang amarat pusi ilitum methang aphan chipulo, social animal. Lasi ilitum ta laso abangke kroidun nangkokpo. Laso aron, plangmena aron abang kroidun nangkokpo. Lasi ilitum abang ansosi si osomar aphan kachelang ardi pani. Emethang ahem, methang methang asomar, methang methang api apo, methang methang aphi aphu, methang methang adon arap aphan chelang pame, lapen chepame pame, kaiketa chepamever pute lake adontin ta mesenpo. Adontin ta mesenlo pulote arongtin ta mesenpo. Arongtin ta mesenlo pulote ahavartin ta mesenpo. Lapen ahavartin ta mesenlo pulote isi alongri, mate isi akhei, mate isi amphang mesenpo. Kurvangthu.